venga el trabajo para yo! Y este hombre no necesita presentación ni tampoco despedida. Quiero que este video no olvide el nombre de los amigos. Este video, quiero voto que cuando quedan el texto, cuando los que quedan todos, quiere un enorme ruido para el hijo prodigio del rap español, un enorme ruido para